Nigo abasae korwa ase ebunge ya Bobasi bamomochirie omochumbe o South Mugirango Silvanus Osoro ase keria bagoteba ng'a nogotamosika omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simbarati. Na bono nigo bamoganirie korwa esiko ya bene erio omogavana goikerania amagenderero ase abamenyi b'ecounty ya Kisii. Koreng'ana nabasae abwo nigo batebire buna omobunge o South Mugirango Silvanus Osoro obeire gotaorokia esiko gochia ase omogavana oyio. Chingaki echi nigo batebire buna okoburukanigwa naboigo ogotorana kw'omorembe ane neime y'ekaunti ya Kisii ensemo ya bodaboda nigo gosegetire nomojumbe oyio ase bono baganirie kende gionsi kerakorekane ane ase amang'ana y'ogotaba okw'omorembe ase ensemo ya bodaboda. Omojumbe o South Mugirango nabwenerete korwa oroboti igoro y'eng'ana eyio. Omoriki oito Josephat Amisi noroboti ogwo ase oboikeranu. Gaichi chiburaburu kororekana ase omoyega bw'amatanga ime ya constituency ya South Mugirango oyoererete ane namaberera a kisiasa gati y'omogavana bwe county ya Kisii Simba Arati naboigo omochumbe bwe constituency ya South Mugirango Silvanus Osoro. Bono nigo abasae anene korwa ase constituency ya Bobasi bakorokwa buna Bobasi Youths Council banyare koba bakwesokia na kogikeria egekoro ekio. Gokondem amang'ana abeire kagokorwa nomweshimiwa Silvanus Osoro. Boigo buna abasae, nigo togosaba torore Osoro gakobwatwa, gakobekwa ime na koigorerwa amashtaka na apparatus chia security chi'ense yaito ya Kenya. Ase igo, mogochi kong'anchera mbatebi amang'ana abere atato ayabe Osoro abeire kagokora ayio akogera intwe buna abasae twaigwa ng'a Ekeene osoro nkogosera are omogusii at large, naende mono nkogosera are gavana Simba Arati oyio ore omobasi, ase eng'encho ere agoteba ng'a nabwate abagirango. Twachire gokirwa ngire gosika gavana, bono yaikeire ase intwe buna abasae ba bobasi togoteba ng'a gavana buna omobasi mpaka achi koba protected either by the state gose by intwe youths. As a representatives be youth council members ya omoroche iga iga bare drawn from Bobasi constituency. Etwachire igaa negango eyemo yokogikeria ebikoro bia omweshimiwa Majority Whip oyore Silvanus Osoro. We are not happy the way our conduct as a fellow youth we are not happy. Bagokwana rituko ria rero, abasae abwo nigo baboririe eserekari enyare koba gekomoirera omochumbe o Silvanus Osoro egetambokero, erio koenekia buna yachakire obotuki Erio komanya eki anyarete koba ekoirera ane chiburaburu echio. Eri neri, Osoro nkwarorokanete gotwara egurupu y'abanto babwate ebioma ebinge sana, chinsara nchiarorokanete, amagena narorokanete, ebiboyo mbiarorokanete, na abanto aba iga ebagoteba ng'a naye barenge gochi gokoba gochia ase amatanga. Nki gekogera Chi-incident echi chionsi twabasomeire buna Youth Council ya Bobasi Osoro abeire involved, chi-incident echi chionsi, e county government through e commissioner yaito ere silent about all these incidents. Does it mean there's something bamaete intwe buna e public totamanyeti? And if bamanyete, why can't they let us aware tomanye ng'a in every situation it's all about chisegi? Because onye diplomacy ya failed then we are ready. Toringe chirongi, toringe chichi, na intwe Bobasi ntobwate ebiboyo. Toimokie ebiboyo toumerane twerwa because the county security apparatus they are silent they don't want to speak anything about this issue is it because Osoro is above the law? Nigo bamoboririe omocounty commissioner bw'ecounty ya Kisii anyare koba gagochakia obotuki bwa bwango erio koenekia eki kererete chiburaburu echianyarete koba chigokorekana ime ya constituency ya South Mugirango. Twagosabire motoe humble time buna intwe youths sababu bono twarorire ng'a egasi eye teratogokia buna intwe abana youth, sababu totaete osoro ereaction. Chinchicha chirwe ororo, ekero kware gokorera matiang'i, naye ogenderete gokora, ekero akoreirwe, after powers is what will also befall you after you get out of that power. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa ekaunti ya Kisii, Riterane Josephat Hamisi.